Umat Islam di berbagai wilayah mulai berdatangan ke lapangan kantor Lembaga Layanan Pendidikan Tinggi Wilayah 11 Kalimantan nang berada di Jalan Adhyaksa, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 31 Maret 2025. Ratusan warga mengenakan pakaian hanyar wan barasih serta membawa sajadah wan mukena ini bersiap untuk menjalankan ibadah salat Idul Fitri 1446 Hijriah nang pelaksanaannya diinisiasi pengurus Masjid Ar-Rahim nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara. Umat Islam di berbagai wilayah mulai berdatangan ke lapangan kantor Lembaga Layanan Pendidikan Tinggi Wilayah 11 Kalimantan nang berada di Jalan Adhyaksa, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 31 Maret 2025. Ratusan warga mengenakan pakaian hanyar wan barasih serta membawa sejadah wan mukena ini bersiap untuk menjalankan ibadah salat Idul Fitri 1446 Hijriah penuh makna nang pelaksanaannya diinisiasi pengurus Masjid Ar-Rahim nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara. Salat Idul Fitri menandai akhir dari bulan Ramadan wan permulaan bulan Syawal ini pun diisi dengan takbir, tahmid, wan doa serta menjadi waktu bagi umat Islam untuk berkumpul memperkuat tali silaturahmi. Ustadz Muhammad Hafiz bertindak sebagai imam dalam pelaksanaan salat Idul Fitri 1446 Hijriah. Jemaah Id yang ulun hormati dan diridhoi Allah, marilah kita persiapan untuk melaksanakan. Sedangkan Ustadz Doktorandus Rusdiansyah, M.Pd., dalam khutbahnya menyatakan, Ramadan telah dilalui, segala keinginan nafsu diredam, kebencian, ketidaksenangan dikubur karena berkeinginan mendapatkan fitrah. Zakat fitrah sudah selesai dilakukan, salat Id sudah pula dikerjakan, tentunya ada sebuah harapan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala ibadah wan menjadi ridhonya. Kita telah menutup kewajiban Ramadan dalam berpuasa, sebuah waktu nang kada mungkin diulang. Hanya berharap Ramadan tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala wan lebih baik dari Ramadan tahun lalu, wan berjumpa lagi pada Ramadan nang akan datang. Ustadz Rusdiansyah menyatakan manusia sudah dipastikan kada bisa lepas dari kesalahan wan dosa serta maksiat kepada Allah. Ketika kesalahan wan dosa disesali wan kada mengulangi, maka akan menjadi sangatlah indah. Namun, bila kesalahan wan dosa diulangi lagi, maka kerugian dalam menjalani hidup. Ia hancurkan perjalanan hidupnya. Dan yang sangat menyedihkan sekali adalah kesalahan dan dosa dianggap sebagai pembenaran. Berarti ia menzalimi dirinya sendiri. Allah mengingatkan, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين." Janganlah kamu jatuhkan diri kamu ke dalam kebinasaan, kehancuran, keburukan, dan berbuat baiklah, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Al-Baqarah 195. Rasa berdosa adalah suatu perasaan yang timbul dalam diri seseorang yang melanggar segala aturan agama yang disertai dengan kesadaran, penyesalan, bahkan sebagai sebab timbulnya kompleks kejiwaan. Di satu pihak, hati nurani menolak untuk berbuat jahat atau tidak terpuji. Di lain pihak, terbawa oleh nafsu yang mendorong untuk tetap melakukan pelanggaran. Para ahli jiwa agama berkata, rasa berdosa dapat merusak ketentraman batin dan kebahagiaan hidup, sedangkan perbuatan baik dan amal saleh menghantarkan kepada ketentraman batin dan kebahagiaan hidup manusia. Semuanya tentu ada sebuah harapan yang dalam. Sebelum mengakhiri khutbahnya, Ustadz Rusdiansyah menyatakan berpuasa di bulan Ramadan, berzakat fitrah, serta salat Idul Fitri adalah untuk menuju kefitrahan jiwa. Tentunya masih belum sempurna jika kada diiringi pertaubatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ke depan menuju pencerahan nang lebih cerah. Ketua Pelaksana Takmir Ramadan Masjid Ar-Rahim Banjarmasin, Lutfi Rahman, wayah ditakoni Prima TV, menyatakan rasa syukurnya karena pelaksanaan salat Idul Fitri 1446 Hijriah berjalan dengan lancar. Ini, Pak. Alhamdulillah, pelaksanaan salat Idul Fitri pagi ini berjalan dengan baik dan lancar, dan jamaah menikmati suasana yang udara sejuk. Khatibnya pun juga dengan khotbah yang sangat menyejukkan dan sangat menggembirakan. Alhamdulillah, mudah-mudahan keberkahan yang kita lakukan di pagi hari ini akan berlanjut untuk yang akan datangnya. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Ketua Masjid Ar-Rahim Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal menyatakan salat Idul Fitri merupakan momen penting bagi umat muslim. Kelancaran pelaksanaannya tentu menjadi kenyamanan bagi jamaah untuk bersama-sama panitia Masjid Ar-Rahim Banjarmasin untuk menjalankan salat Idul Fitri 1446 Hijriah. Anggota DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan berkat adanya kebersamaan sabarataan pihak, maka pelaksanaan program takmir Ramadan bisa berjalan lancar. Ada yang istimewa untuk Ramadan tahun ini karena ibu-ibu Masjid Ar-Rahim sudah mulai aktif dari menyediakan buka puasa sampai menyiapkan tarawih dan dilanjutkan dengan tadarus Al-Quran. Jadi lebih aktif daripada tahun yang lalu. Ulun sebagai pengurus mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada ibu-ibu Ar-Rahim. Kemudian yang lebih istimewa adalah anak muda, angkatan muda Masjid Ar-Rahim benar-benar luar biasa. Mulai awal sampai akhir beliau aktif sekali untuk, apa namanya, menyemarakkan program-program kegiatan bulan Ramadan Masjid Ar-Rahim. Dan ini yang terakhir ini, jamaah Id lebih banyak daripada yang lain sampai keluar. Masya Allah. Hari ini memang, Ramadan hari ini memang banyak berkahnya. Gusti Yasni Iqbal menyatakan banyak berkah nang didapat di bulan Ramadan ini karena jamaah melimpah ruah dari tahun-tahun sebelumnya.